Hello, Lelan. Happy birthday. Mm, my heart feels both joy and longing. Kay layo ka. Pero not a single day na hindi ka naman na-miss. Hindi ka naman binaisip. Labi na ako. But deep in my heart, I wish you a happy birthday. I wish to hug you and see you smile and celebrate the occasion and the moment with us. I know that the sacrifices naghihimo ni mo dira as an OFW, or shall we say, is lonely, mingaw, maningkamot lang yun, no? Tagaan ka sa maayong lawas para maabot nimo kung unsa man imong gusto sa imong kinabuhi. Always remember that your family is always here. And always remember that every tear, every tired day, and every effort you give is never unnoticed. Thank you also for always being there for us, for the family. You never forget that you have a family back home. My only wish from God is to protect you always, to makitagaan ka sa may lawas para makasugakod sa pangadlaw-adlaw ng panginabuhi ninyo dira ninday sa gawas sa Pilipinas. Life in here is not easy, and you are lucky also that you were given the chance na panginabuhi ko sa maayo dira. And distance may keep us apart, but our heart is always longing for you. Thank you for always being there for me, my confidante, my shock absorber, and continue to be a good person. Stay humble. Ipadayon ang maayong pangatasan kay mas hindi kita dalhon. Try to find peace out there. Stay happy, enjoy your life out there. Stay focused, and wish you all the best, anak. And I'm so happy for you, for what you have achieved for now. May it be little, dako man na o gamay, nalipay ko para sa inyo ninday. And hope one day I could visit you, God willing, may lawas. Amo lang nang mambal ko, no? Always be a good person. Stay humble. Don't forget to pray always. And ask for God's guidance and wisdom. Malipayon nga birthday. Kumusta na lang ako kay Inday, sa iyang mga parente. Tell them na salamat kayo sa ilang pagbulig kapag tanaw-tanaw man dira sa inyo. Enjoy your day. I love you and I miss you. Love you. Hello brother, hinaot nga malipayon ka sa imo nga espesyal nga adlaw. Happy birthday. Hinaot nga tagaan kag maayong panglawas, amping kanunay o hinaot nga daghan pang kalipay. Amping ang imo nga kalusugan nga maglambo pero dili maglambo ang timbang. So enjoy lang. Have a happy birthday. Ingat. Happy birthday to you! Happy birthday, Kuya Lelan! I miss you here na in the Philippines. And unta, I wish you all the best in life. And can you please just stay healthy? Stay healthy physically, mentally, financially. Unta oy, paboran pa kasi ni Lord sa imong mga plans and wishes and everything. I-bless ka ni Lord in all aspects of your life. And maura, basta lihok lang ta, trabaho na lang gyapon ta, sige lang tagpanarbaho ani. Pero we're still blessed. We're always blessed, no? Palangka kita ni Lord. Unta safe ka dira pirmi kamo ni ate, and syempre yung baby, I'm still waiting. Sao na lang, ready na ako magninang. I love you, bye. Tol, happy birthday tol. Tol Lance, kabalo ka, love kita ka tol. Since day one sa pag-support sa ako sa pagsulod sa music industry, grabe na imuhang support sa ako. Og syempre ikaw jud ako ang brand person ever since sukad nagkaila ta. Ikaw na ako ang permanente sumbungan, og basta happy ko tol na nakaila ka tol, and ikaw nasa ako ang mga solid na circle, and thank you kaayo sa tanang mga kinabuhat nimo na maayo. Og karon sa imuhang happy ko na makita ka na padayon gihapon ka sa music tol, habsag nakadira sa Japan, and ingat mo always na ismi nimo. I love you tol. Happy birthday.
Hi, Kuya Leland. Happy birthday. Wishing you many, many more birthdays to come. Tapos, umuwi ka na ng Pinas kasi masyado ka nang mayaman dyan sa Japan. Miss you, boy. Sana makapag-jump tayo soon. Bye-bye. Ingat. Hi Land, happy birthday. Kung nasan ka man, good health. Tapos keep rocking. Uwi ka na dito para maka-chat-chat na tayo. Sana tanggap mo lahat ng blessing na deserve mo. Tapos genuinely happy. Yun ang wish ko sa birthday mo. God bless. Ingat. Hi Lan! Happy birthday! And wishing you a happy birthday or more birthdays to come. Amping mo dala ni Iring sa Japan. See you soon! Bye! Well, happy birthday. See you soon. Yeah, enjoy your day. Hello, good morning. Gusto na nako i-greet og happy birthday ang akong isa sa mga close friend nako nga sa music industry diri sa Jensen, si Leland Larona. Happy birthday. 2020 na eh. Stay safe and more blessings to come with your wife Inday. God bless. Hi Lalang! Happy birthday sa pinakapoging gitarista na nakasama ko sa tanang buhay ko sa pagbabanda. Happy birthday si I wish you all the best in life. And laban lang dyan, laban Japan. Hi Kuya Leland! Happy birthday ko. I love you good Kuya. Alam mo na saan ako ngayon Kuya? Ayan makita mo Kuya. Andito ako ngayon sa Tropics. Ayan, sa likod. Andyan natin yung Tropics somewhere dyan. Yung place na pinapunta tayo tapos hindi din pala tayo kakanta. Special message kay Kuya Lels, siguro unforgettable memory na lang. Few years ago, may gig kami Kuya Lels and DJP 788. Tapos, usually kasi pag si JP at si Kuya Lels, kasama ko yung request ng client na kumain kami ahead of time before mag-start yung event. So, ayun kumain kami, may pika-pika, may desserts, lahat, may access na kami JP and Kuya Lels. Kumain kami. And then yung dalawa, nag-argue yung dalawa, ano yung tamang pag-slice? Sabi ni JP, Kuya, ganito yung tamang pag-slice. Tapos sabi ni Kuya Lels, hindi JP, ganito yung tamang pag-slice. Sabi ni JP, hindi, amo ni ko tama, pati na pala sa kanila, nag-graduate ka sa culinary. Tapos si Kuya Lels naman, sabi niya, hindi amo ni based on experience, amo ni. Ayun na, nagtaas sila ng boses. Magsabi sa isip ko, kinakabahan ako baka mag-away itong dalawa. Grabe na, argue na talaga, sobrang argue na. Argue. Ang ending na, ako sa gilid kinakabahan ako, diba? Argue. Ang ending niya, nagkawanan sila, tapos nag-appear. Tapos ako naman sa gilid, bad trip. Trip lang pala nila yun, normal lang sa kanila mag-argue. Ako naman kinakabahan ako, bad trip. Happy birthday, Kuya Lels, I miss you, Kuya. At Inday, thank you. Love you both, ingat kayo dyan, ingat. Hi, Kuya Lilan. Happy birthday, Kuya. I miss you so much and I wish nga maging okay mo dire sa sa Japan ni ate. Good health always and ako say may tabo na ako dire. I'm always be your baby sister. And I love you so much, Kuya. Happy birthday, Kuya Lance. Unta i-prioritize ni mo imong health. Thank you sa mga knowledge ni mo nagipasa sa ko about music, sa pagtudlo kung unsa-una ko pagkanta, and sa mga advices in life na makatabang po sa usahay lang po kaya wala man ako ginatuman ng iban unta mag-enjoy mo ni ate sa inyong life dira sa Japan, and I hope to see you soon. And miss ko na mag-gig sabay ka kay I feel like diligid ko makatarong kanta kung iba na kong gitarista over po doon pero bitaw yalahi jud. And hello Dai. Today is your birthday, so I just want to greet you and a happy birthday, like happy birthday. I know. Taga paglawas sa Ginoo. Kanang malampuso sa tanang mga problema nga mga nagian or even wala problema. Parang sa panawag sa Ginoo. Tagaan pagmaayong ang sa patawag tagaan pag more achievements in your life and your
coming journey. Yes. And thank you for being a good friend since day one. Yeah, and then the more love. 3 of us. Yes. Happy birthday. Hello, Lance! Maayong adlaw or maayong gabi, Japan from Philippines with love. Hello, Lance! Happy birthday! Unta, tagaan pa ka og taas na kinabuhi sa Ginoo, og amping mo diha permi. Good luck and God bless sa inyong mga plano sa kinabuhi. Happy birthday, Lance! Yeah. Happy birthday to you! Diba? Ito lang. Happy birthday, Kuya Lance. Happy birthday, Kuya Lance. Happy birthday, Kuya Lance. Enjoy your day. Unta, tagaan minimog cake dire. Happy birthday. Happy birthday, Kuya. More birthdays to come and enjoy your day. I love you, Kuya. Happy birthday, Lance. Stay positive. Good health. Happy birthday, Dino Leland. Magkita to sa sunod. God bless. Cassie, happy birthday. Wish you all the best. Enjoy your day. And amping mo ni Inday din sa Japan. And hopefully, we will see you soon. And gimingaw na kay kunin mo. Ingat mo ni Inday. God bless. Lan, happy birthday. More birthdays to come. Padayon sa paglambod ka sa Japan. Ingat mo na permi. God bless you always. Yo, what's up, Otol? Happy birthday sa imo diha. Enjoy your day. Ang ako ang wish lang para sa imo is good health, more birthdays and gigs to come. God bless. Hi Jollibee! Happy birthday and isa na namang taon ang nadagdag sa buhay mo. Thank you for being a true friend through the years. Kahit na hindi man tayo palagi nagkikita or nag-uusap, I'm thankful na ang friendship natin ay walang pagbabago. And as you celebrate another year of your life, I pray that God continues to bless you with good health, peace of mind, and more strength to overcome challenges. Keep chasing your dreams, keep smiling, and keep inspiring others with amazing person that you are. Happy birthday ulit, enjoy your day, and wishing you more blessings, more success, and more beautiful memories. Happy birthday! Hello, Paps. Happy birthday. Salamat kayo sa imong pagkamayo o looking forward sa daghan pang gigs. Alright. Hi Leland, happiest birthday. So may you have many more birthdays to come and to celebrate with your loving wife Evelyn. So kamusta na kayo dyan? Namiss ko na kayo. Namiss ko na yung magtutugtog ka. Tapos kami ni Eve nasa audience lang nakasupport sa'yo. So ayun, mag-ingat kayo palagi dyan sa inyong mga work ha. And happy birthday ulit. God bless. So hello, ginagreet din ako si Ninong Leland. Happy birthday to you, Ninong Leland. And wishing you more birthdays to come, more blessings to come, and more gigs to come. So wishing you good health and may Lord be guide you on your journey dira sa Japan. So we miss you sa Night Letters. On behalf of the Night Letters band, uwi ka na dito sa Jensen kaya magig na tayo. Anyways, yun lang. God bless you. Bye. Peace out. Happy birthday, Dino Leland. Magkita to sa sunod. God bless. Hi lads! Hello! Happy birthday! Kabalo ko lang kaila sa kuha. Tamalipay ka sa imong birthday. Laban Japan dira. Itong iro. Laban Japan dira, Lance. O more blessing. Sa pa ba daw?
Mabuhay ka hanggat gusto mo. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Happy birthday, Lance! Pre, Leland, kumusta na dira? Happy birthday. More birthdays and blessings to come. Godspeed sa imong career diya sa Japan. Ingat mo pirme. Pre, happy birthday. Hi Leyland! Balita ko ikaw na ang may-ari ng isang island sa Japan. Happiest birthday to you. Wish you all a good health and prosperity. See you soon! Tol, happy birthday and wishing you more blessings and years to come. And kung maguli ang Jinsan, Tol, pasalubong, Tol, ha. And maka-reunion niyo ulit nila nila Jam, ni Dada, natin yung marami. Miss you, Tol. Happy birthday, Tol. Love you. Hello, bye. Happy birthday. Greetings coming from Zambales, Japan. Di bitaw, oy. Happy birthday, bye. Wish na ko unta nga naa ka sa maayong kahimtang, kanunay o kauban ang imong asawa, nga safety mo kanunay sa inyo ha mga larga, no? Bisag asa mo mga abot. Stay humble and positive as always. Dala perminti ang Ginoo sa imong kinabuhi sa inyong duha. I pray nga unta safety mo sa bisag asa ug unsa may maabot na to sa tong kinabuhi. In God's will, makita-kita na punta ninyo puhon, maayong lawas, maayong kahimtang, o as always, God bless sa inyong duha, bye. Salamat sa friendship, salamat sa mga kaniadto nga mga banding nato, no? Unta nga bisag mga lagyo na ta ninyo, may mga priorities na sa atong kinabuhi, manigulang mata sa kalibutan, dili ta magkalimtanay. Anyway, happy birthday. God bless, bye. God bless sa inyo, Honey Eve. Mabuhay. Happy birthday, my friend. Sensya kayo na dugay dito. Pero have a blast birthday and unta na ako dira para jamming na punta. See you soon. Happy birthday. Highland, happy birthday. Wish na mo is more birthdays to come and good health. Birthday ulit. Boss Lilan, happy birthday. Happy birthday, Lilan. Oh, Enjoy your day. enjoy your day tapos Have a good health. laban Japan lang.